Aro Dr. Rajesh-de angming re·baa Rongru a·simoni. Una agrede dongsogiparangkode da·sio na·simang introduce ka·atenggnok. Ia somoio na·simangni neng·kongni aro maibani badia badiani re·baenggen, banoni banonin, wilwilarangoni re·bagipa ma·gipa, pagipa, nogipa, jonggiparangko anga skang mitelna ska. Haida iano nokma soldarrangba dongenggen aro church elderrangba iano dongenggen. Angba tik-tak sokbajok aro angnaba somoi on·juljok. Maiko aganna nangengachim ikoba anga an·tangan ma·sijajok. Jeba ong·china re·baenggipa, re·baenggipa 19, ia jani 19 tariko general election, MP election, an·ching Member of Parliament ine agana. Una ia somoio election ong·engaha. Bilsi 5 term matchotjok. Unigimin ia somoio ia antamo chinga pilak Congress-ni leader-rang aro INC-ni candidate ianona sokbaha. Na·songba skangonin demand ka·engachim, na·simangni demand ka·a gita, nangnika gita, chinga ianona sokbaha. Indakpile na·simangni mande bang·e sengsoaniko nikemingna, anga an·tangba bilongen kusi ong·aha. Aro jean organize ka·achim, organize ka·gipa, dakdilgipa party-ni leader-rangkoba anga ia somoio mitelna namnikenga. An·ching ma·sia, da·alo an·ching leader-ko basemingna New Delhi-ona an·ching watatna sikenga. Da·alo an·ching Meghalaya state gimikko ge·gni mangmangsan an·chingo seat gnang. Ge·sara uan Khasia aro Jaintia Hills-na on·a. Aro iara gnigipara ian 2 Tura Parliament-na an·chingna ge·sa on·a. Ian an·chingna rasong gnang biani ong·a. An·ching population chu·ongjagenchim ong·oba da·alo an·chingba A·chik a·songko dilna gita, A·chik a·songko re·dilna gita an·chingba ia ge·sa seat-kode an·chingba Garo Hills-na man·paa. Ia ge·sa seat-ara an·chingna bilongen important ong·a, bilongen an·chingna gamchata. Maina ia candidate Delhi-ona re·angna sia. Counting-ni ja·mano result namahaode, je candidate-ba ong·china, an·ching Congress-ni candidate-ba ong·jamaina, ua New Delhi-ona, India-ni capital-ona re·ange, Parliament-ona re·ange, an·ching A·chik a·songna kamko ka·nasigipa ong·a. An·chingode ge·sa mangmangsan seat donga, ka·sara ma·gipa pagiparang. An·ching dal·begipa state-rang gita dake ge 20, 30 MP seat dongja. An·ching ge·sasan. Ia ge·sa mangmangara an·chingna sona rongsana, rupa rongsana bate gamchata, ka·sara ma·gipa pagiparang. Unigimin an·ching ia somoio crucial time-o an·ching name dake chanchieming an·ching election-ko an·ching on·na nanggen, election-na an·ching chanchina nanggen. Anga ia somoio on·titin dake candidate-ni gimin aganatpana ska. Ia an·chingni INC-ni candidate Pa Saleng A Sangma, Gambegre-ni, ian term 4 ong·jok, da·oba sitting MLA ong·enga. Aro MDC term-sa ong·a, uko hisapede term 5 ong·jok. Gambegreni manderang bini ka·saani gimin aro bini choliani gimin biko MDC-oni MLA-ona bina promotion-ko on·angaha. Aro term 4 ong·eming da·oba ia somoioba bia sitting MLA ong·enga. Da·alo anga bini area-chi mijao re·angachim. Damgni damgittam anga meeting ka·bachim. Ma·giparang grapenga bina. Biko watatna skijani gisik donga Gambegreni bini manderang. Ia mande re·angode chingko sawa nignok. Chingna ka·sachim, chingna kam ka·achim inemingna bisong skimenga. Ia kattarang ong·bebea. Mande namjaode, mande ka·sajaode, nangna nangdike on·jaode, ua 3 brina joljol amjawa. Na·simang MDC-niko MLA-ona promotion on·jok. Da·alo na·song MP-ona promotion on·atgen. Uan na·simang higher study-na university-ona watata gita chacha song·enga, Gambegre-ni manderang. Iko na·simang gisik ra·bo ine anga Gambegre-ni manderangna aganengachim. Knalo New Delhi-chi ango MP ong·e gimikan biko niatgen. Ia Saleng A Sangman gipa sawa A·chik a·songoni. Bilsi 47-ni ja·mano Sangma, P A Sangmani family-ko amba pil·gipara iara sawa ine mingna manderang parliament-o niatgen. Niatama niatjawa? Bilsi 40-ni ja·mano P A Sangmani family-ko amatengako an·ching imagine ka·atna, an·ching chanchiatna, aro an·ching imagine-o biko parliament-o asongate nina ramram katta ong·ja. Manderangnaba ian man·pilgen, parliament-o asonggipa MP-rangnaba. Da·alo P A Sangmako ambajok. Uni gimin anga Gambegre-ni manderangko aganba·engachim. Na·songde Gambegre ingipa songde Delhi-ona, India-ona, na·simangde mingsinga minggamako man·ginokde da·alo ine mingna. Uni gimin da·alo na·simangna ua Delhi-chi angeming Gambegre-ni manderangnasan kam ka·jajoka, dakjajoka. Da·alo biade Garo Hills-o songdonggipa pilak an·ching A·chik a·songni manderang gimiknan dakgnok, Gambegre-nasan ong·jajoka. Uni gimin da·alo an·ching watatenggipaba responsibility dongna nanggnok. Da·o re·angenggipaba Saleng A Sangmaba parliament-chi re·angemingna biaba dal·a responsibility-ko ra·na nanggnok. Ong·ama ong·ja? Ua ka·donganio da·alo hope and aspiration ine agana. Ua ka·donganio da·alo an·chingni mikkango da·alo an·ching akaru tangka iarangko an·ching da·alo nikna man·enga. Uandake mijaloba DCC-ni President Nongalchi Sijuchi anga tangka 50 gile bisong on·atabina. Uandake dingtang dingtang biaprangchi re·angon manderang gile keme on·engachim. Iarangko nikora anga Tumenpako gisik ra·ata. Tumenpa ia chijolni ong·achim ka·sara ma·gipa pagiparang. Sawa sawa Tumenpako gisik ra·enga? Da·alo na·simang younger generation-rangde sawa, who is the first Chief Minister of Meghalaya ine agangenchim ong·ode, na·simang saobarangde agana changjajoka. Indiba da·alo iano generation-ba dongkuenga, jean an·chingni skanggipa Chief Minister Captain Sangmako uiachim. Da·alo anga ia kokko nikoon, akaruko nikoon, anga P A Sangmako anga gisik ra·a. Haida bang·batan gisik ra·engen. P A Sangmana skango manderang da·o gita akaru ole on·ana ka·sara ma·gipa pagiparang. Statehood-na dakgrikmitingo. Ong·ama ong·ja? Jal·ik, oi, Captain Williamson-na, oi, sorry. Aro jal·ik chokke ra·batokana gimikan. Merongrangko kg prak, kg 2 dake ra·bana. Chini biscuit-ko ra·bana A·chik a·songni manderang gimik meliemingna Captain Sangmana dakchakanirangko an·ching nikatna man·a. Uandake A·chik a·songni manderang apsan ku·monge ua somoio ko ka·anigimin an·ching statehood-ko an·chigri parigri man·aha ka·sara ma·gipa pagiparang. Unigimin da·aloba anga Captain Sangmaniko gisik ra·eming, Captain Sangmako gisik ra·eming da·aloba anga chanchiatpilenga. Haida, ia na·simangni mikkango dongipa akarurang, iarangan an·chingni unity-ko mangrakatgen. Iarangan an·chingni nangrimaniko mangrakatgen. A·chik a·song silpiltaigen. Congress Party-ko an·ching strengthen ka·na, mangrakatna man·gen ine anga ia bosturangko nikemingna anga bebe ra·enga. Aro ian Captain Sangmani memory aro Captain Sangmani Captain Sangmani gunrang A·chik a·songona re·bapilaha. Captain Sangmani gunrangko da·alo an·ching ino nikna man·jaengama? Nikna man·enga. Ong·ama ong·ja? Ia gunrang, ia ka·saanirang, ia nangrimanirang da·alo an·chingona, A·chik a·songona re·bapilaha, ka·sara ma·gipa pagiparang. Unigimin da·alo anga ma·gipa saksa ong·e, da·alo ino ma·giparangba bang·a. Ma·gipa saksa ong·e anga na·simango indake aganangpana sika. Da·alo an·ching bilsi 47-na kingking family ge·sana an·ching da·alo on·jok. On·bongbongataha, watbongbongatjok. Indiba an·ching bilsi 47-ko darangba chanja. Nipilatna sikja an·ching. Niba nipilatja. Bilsi bonga bongao election re·bao family-na vote on·e watataia, family-na vote on·e an·ching watataia. Kam ka·bo ka·jabo, PA Sangmani family ong·anigimin an·ching watataia. Bilsi bongao an·chingko re·bae nipilaba dongja, sandiaba dongja, ian election sokjoko re·bagen, vote bi·gen, vote man·gen, re·angpilgen. Uan da·aloba election sokaha, an·chingona vote bi·amna re·baenga. Ong·ama ong·jama na·song Karukolonade, Nengkongonade iba, maming saloba re·baja. Unigimin angade an·tangde ia bilsi 47-ko family ge·sana on·anikode, angade chu·ongede an·tangde nikjok. Baita A·chik manderangba on·pilgen. Haida parliament-ode bisong family rarako niksoemingna, A·chik a·songode MP ong·na, Member of Parliament ong·na capacity ong·gipa, choligipa dongjakon ineba nikatpilengenok. Iarangko chanchiatora basakoba an·chingnaba kra cha·beani ong·a, ma·gipa pagiparang. Unigimin da·alode hai an·chingara agateniko family ong·gijaniko on·e nigenma Nengkongni manderang? On·genma? Hai an·ching on·e nina. An·ching family-ni a·paloniko on·osa an·ching. Sawa kam ka·bata? 47-o kam ka·gijagipana batkale kam ka·naba donga. An·ching watate nina. 47 years-o maikoba Nengkongna, Karukolna, Emangrena, Tolegrena kam ka·jokma? Anga nikja. Uni giminanba da·o change ka·bojok. An·chingara pangnan change ka·gija family-na on·ate on·ateming an·ching pangnan bilsi bongade an·ching indin cham·ata. Unigimin ia somoiode anga na·simangko mol·molenga. Deri knabo. Jakpakoba dokataiboda. Maina. De, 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 knajok, knatimaibojok ne. 47-o mai mai kamko ka·jok. Mai kamko ka·emingna, mai dakgipa development-ko Garo Hills-ona ra·bajok, knana sikama sikja? Anga sikode aganata. Skango, mijao mangmang, anga nomination-na Turachi angachim, an·chingni candidate-ni nomination-na. Da·o rama bini rama block ong·ana round dake angora PA Sangma Stadium ine seako nikane. Ua stadium-ko anga sing·engachim. Aia, ia stadium-kora tarie man·jokmane, inemna. Uno bisong aganengachim. Man·kuja, election-na iko rong nongemingna tarijok. Iade baitaba changde, be·ba be·gropjok, a·ba a·rujok, ikon tarienganeming. Basakoba stadium chonbegipako bilsi 47 rikna nangama? Ka·sara ma·gipa pagiparang. Maina uara be·gusrimna nangaia? Ha? Da·alonaba bilsi 47-ode indake dakgipa similar stadium-ko Williamnagaroba man·a nangachim. Baghmaraoba man·a nangjokchim. Resuoba man·a nangjokchim. Ge·sa mangmang Tura stadium-kon bilsi 47 rike roaia. Ian dake dakgipa stadium-rangkode UP Biharode ritcha ritcha man·gnokchim ma·gipa pagiparang. Da·al tangka man·baenga unon chipataia, da·al tangka man·baenga unon chipatenga, da·al tangka ra·baenga ua stadium-on chipatemingna. Bilsi 47-ni tangka gimikan ua stadium ge·sachisa napangaiaha. ka·sara ma·gipa. Acha ua jeba ong·china. Na·simang ia Chijolo donggiparangde gimikan ma·sia. Aro na·simang gimikan koilao, ramao gimikan busy ong·tokabamo? Ong·a ong·ja koila dongo. Na·simangko grongna ibaon anga grongangna man·ja. Koilaosa, koilaosa inemang. PA Sangma skango maiko na·simangna aganchim. Na·simang gualama gualkujama. Anga inona dal·begipa Coal India-ko ra·bagen jadi gittimona ine agana. Iano Coal India ong·ahaode A·chik a·songni iano South Garo Hills-o donggipa manderang, educated donggiparang, unemployed youth-rang kam bang·e man·gnok. Oi, nokma soldarrang a·otgen man·ani gimin a·ako dim dam on·atokjok. Da·alo ua Coal India-ni building dongkuengama? Coal India-ni building da·ode somanjok. Ua buring dikjok. Staff gimikkon Jharkhand-chi transfer ka·e ra·angjok ma·gipa pagiparang. Dongjajok, ramaba grijok. Uandake Williamnagaroba chingaba kusi ong·a dakachim. All India Radio ingipako ra·bae songe donanga election-na skang. Da·ode All India Radio-ba grijok, staff-ba grijok, nokba grijok, baching chilangaha ma·sijajok. Ia obosta ong·ane ka·sara ma·gipa pagiparang. Ade niplate nina inesa na·simangko ia somoiode mol·molaia. Una agreba, anga ikon gimikchin aganbaengachim. An·chingo Meghalaya state-o, an·chingo roadways ine agana, ia ramana agre, there is no means of communication. Gipin communication dongja, ka·sara ma·gipa pagiparang. Dal·dalgipa city-rango, state-rangode, kosak gita bilakon chingchet chingchet dakpile bilako an·ching nikna man·enga. Aro state gipinrangode chi gita rama iarangkon an·ching nikna man·achim. Ikoba tolbroke galanga, Simsangko tarigen Baghmaraona ineming an·ching da·alona kingking dongtokja. Gipin state-rangode railway-rangba donga, an·chingode dongja. Da·alo maidakjok, knabo na·simang. Turachiangode na·simang ramao Barjak Airport ingipako knama knaja? Barjak Airport-ko bilsi 47 rikna nangama? Ukoba bilsi 47 rikemingna matchotatja ka·sara ma·gipa pagiparang. Ua Barjak Airport-ko wangalatenga. Ua Barjak Airport-ko da·alo Winter Festival, Meigong Festival-na, knalo Maigong Festival-ko ong·atgen an·ching pija. Ong·ama ong·ja? Mo? Indake chamatengjok da·alo an·ching A·chik a·songni property-ko. Da·alo ukoba bilsi 47 rikna nangama? Bilsi 47 ukoba rikna nangama? Ukoba man·kuja. Bilsi 47-ode Adani Ambaniko agane nibo. India gimikko international airport-ko bilsi gittam gittam rika. Ia an·chingni airport-kora mai man·sana bilsi 47-oba man·ja. Ma·gipa pagiparang. Una agre aro dongkuengama? Una agre dongkuengama? Nibo block-de block ong·manjok. Uni giminsa block minga. Block ong·jok. Gimikan block ong·jok da·ode. Je dakoba block ong·jok. Uni gimin ia block-rangko man·ade, na·simang ka·dongsrangna bijok. Mo ine block ong·e roaignok chasongan. Maikoba ibai tolangnaba donga. Anga iarangni giminde ma·sija. Uni gimin ia somoi angni agana nangade bang·achimne. Ia corruption-ni gimin on·tisa aganatnamo. Da·alo ia power-ko family gimikna on·petode namjane power pekjokode. Power-ba peka bilongen. Da·alo an·chingde ada tangna Chief Minister on·jok. Jonggipana Home Minister on·jok. Mo, aro da·alo nogipana an·ching MP-koba on·jok. Rajesh aganskaenga, biaba TMC-o donge Congress-ona iba. Biaba da·ode dangdikengjok. Conrad Kara demitsgipako Modina, Amit Shahna Delhi-chi rimange introduce ka·engjokna ia angni demitsik dal·baengjok. Iakoba anga Chief Minister dakgen next-o ineming. Da·alo na·songara sugipakoba sengsoengama, MP dakna, MLA dakna, Home Minister dakna. Daka gitan dake nikaia angade, A·chik a·songo donggiparangkode. Uni gimin da·alo ia Conrad family gimik Meghalaya state-ko chalaimingna da·alo maiko dakenga? Da·alo an·chingni tangkarangko cha·ue ra·angenga. Mijao Meghalayani tangkako cha·ue ra·angako nikama nikja Arunachalchi? Korsa 25 lakhs-ko cha·ue ra·anga. Una skangba bang·en cha·ue ra·angjokchim. Indiba uno riprikna man·ja. Da·ode Nokgipa Isolan on·jajok, bretjok. Da·alo nibo, an·chingde kangalbatsranggipa state ong·a, India a·song gimikon. Da·o an·chingni tangkako indake cha·ue, cha·ue, cha·ue ra·angode, an·chingni state aro kangal ong·batsrangjawama? Ua tangkako ra·baeming na·songna election-na satsrangoba, gongsa gonggni na·song cha·rikna man·genchimba mo. Da·alode biade gipin chisa ra·angenga. Da·alo bisongde term gnion loot ka·na nangako loot ka·jok. Ra·na nangako ra·jok. Congress Party bilsi 139-na chalaioba, chinga lak 5-kon gipin state-chi on·atna man·ja. Aro niamba dongja, aro chingade on·naba on·ja. Indiba Conrad-de da·alo term gni mangmangan matchotkuja, crore crore ra·angemingna a·palchi biade tangkarangko, an·chingni tangkarangko watatenga. Ian bilongen Indian democracy-o, iade bilongen unhealthy practice ong·a ine anga na·simangna on·titi iakoba aganangna sika. Da·alo na·song South Garo Hills-o, mijalo anga Balkar Bazar-o lecture on·engachim, jong Rajesh-ming. Me·chikmarang ino halak ka·atenga, chrik ka·atenga, GGM-ni gimin. GGM-ko ma·siama? Ghar ghar mein jal. Nokantion chi man·na nanga ingipako. Me·chikmarang chrikatenga, tengki bretjok ineming. Me·chikmarang chrikatenga, rubber bnekjok ineming. Inspection-na i·baora truck-ko chi salbaeming brai donsoaiana. Chanchie nibo. Iaba ge·sa scheme dal·gipa. Uaba MLA election-o GGM-ni tangkakon an·ching public-na on·eming MLA minister da·alo man·angtokjok GGM-ba. Scheme-an scheme, gotalan gotala. Gueniba da·alo dal·a scheme ong·engaba mo? Gue na·song, gue dam rakem palengama na·songba dam nokme? Dongjajok. Unigimin guekoba Burma-niko ra·baeming, dam nokmao ra·baemingna an·chingni market-ko nosto ka·jok. Angade for the first time Garo Hills-chi Shillong-oni i·bao salwako choke palako nika wai. Aro okjaengjok, a·bri gimik gimik salwako donaengjok. Da·alo salwani damba grijok ine aganenga. Inon an·ching manderanga janggi tangachimba. Salwao, gueo, pano, gurmuristo. Ina gre A·chik a·songo donggiparang, farmer-rang, maio janggi tangna man·a? Dongdapama? Dal·a company dongama? Dal·a machinery dongama? Dal·a office dongama? Dongjaba. Inon tangengachim an·chingde. Da·ode manderang bilsi gimik gimikna merong ra·e dona anga ma·sia. Mikka wana skang gueni tangkachi merongko ra·emingna ma·giparang stock ka·e dona. Da·ode stock ka·e dona man·jajoka, ka·sara ma·gipa pagiparang. NREGS-niko na·song baita kam ka·e man·gen? Indakpile ong·ja.